Meurumpok lom bak pusat donya dua geuh di Meukah, droe peue neuteumé? Lôn batée. Droeneuh lôn ie Muhayati, meunyoe meunan droeneuh raja. Man tuha droe Nabi Khidir, kheun lé Iskandar Zulkarnaini. Walaupun tuha droe, tapi droe raja geupiléh lé Allah. Jadi jeuet peurintahkan lôn inoe. Meunyoe meunan, jak saboh droe bak ki donya, bak bumoe Allah, le ie bah Nabi Nuh. Nanggroe nyan hana lam. Na saboh kitab lam guha, jak jaga siat kitab nanggroe nyan. Bék rhot bak jaroe ureuëng salah. Kitab nyan na 499 droe wali Allah geujaga. 500 ngon droe geuh. Jak jaga that kitab nyan, amanah. Aceh jaga lé droe saat peugah lé Allah. Ha, gét jak Nabi Khidir hana wéh-wéh bumoe Aceh, nyang kitab nyang geujaga. Jadi, dudoe Zulkarnaini nyang po Aceh saat nyan, karena mat keurajeuen. Masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman nyang mat keurajeuen. Bansigom donya, Aceh po Nabi Sulaiman. Masa Rasulullah, Rasulullah nyang mat Aceh. Bék kira soe po Aceh. Óh lheueh nyan, baru maka jih tuha that sejarah Aceh. Óh lheueh nyan, baru antara Aceh ngon Palestina ngon Meukah berpasangan ngon Arab. Kiban berpasangan? Geupeugét bahtera Nabi Nuh bak kayée nyang na di Aceh. Keubeutulan bak kayée beutrön dari syeuruga nyang paleng rayeuk bumoe saat nyan, bak teungoh-teungoh Aceh tu. Walaupun geubeuet ukeue jeuet keu Laôt Tawar. Ha. Geupeugét Seuramoe Meukah bak kayée nyang na di Aceh. Pasangan cit geupeugét Ka'bah di Arab. Óh lheueh nyan kitab seungeut nanggroe geukeubah di Aceh lé Allah. Imam Mahdi geupeulahé Arab. Meupasangan cit, nyan han jeuet that lôn peugah ilée, kana gohlom teujadi. Han that jeuet lôn peugah keunan. Nyang namong jih nyang ka geugaréh mandum. Peurtanyaan jih, soe awai lahé Imam Mahdi ngon meurdehka, nyan meuseuen tanyong lé ureuëng droeneuh. Lôn balek tanyong, ma meuseu ka meunang Islam, na meurdehka kah Aceh? Ka meunang Islam. Karena tujuan Aceh meurdehka peue? Meuho Teungku. Kan teungoh ureuëng droeneuh aku. Nyo, nyo, nyo. Nyo, beutôi, beutôi. Ya, meunan. Ya. Tujuan jih berarti kan cara Islam kan, daripada Islam lah. Ya. Islam nyang kafah. Ya. Jadi meunoe, berarti Aceh meurdehka nyoe na. Pajan di saat ureuëng Aceh mantong pingin cok nanggroe, cok nanggroe, tapi untuk peudong syariat Islam hana niet, mungkin Allah hana geubri izin. Ha. Tapi di saat ka tuwoe untuk cok nanggroe nyang na teuingat cit peudong syariat Islam, di saat nyan Allah keuneuk meubri. Hana dong, saboh teuk lom. Adak meurdehka Aceh tanyoe bék tabayang bahwa akan maju lagée Malaysia, lagée Singapura kon. Aceh teutap lagée nyoe cit. Karena Aceh meunyoe geubi maju lagée nanggroe laén, ha, maksiet meurajalela, pakiban cit keu nanggroe wali, teutap gampông lagée nyoe meuteun cit. Karena Aceh han akan maju-maju that. Ha, karena gét lagée nyoe Aceh, jadi teuingat sabe keu Allah. Meunyoe maju ka lheueh maksiet segala macam. Adak meurdehka singoh lagée nyoe cit, cuma ka teudong Islam, kon lé di bawah Pancasila. Nyan kan. Ya. Bék tabayang tanyoe meurdehka Aceh singoh langsung makmu, geudong panyang-panyang hana. Nyoe bak lôn Aceh gét lagée nyoe, tapi bék lé sajan ngon Jawa. Ha. Meulagée nyoe mantong kiban kota, kota kiban maksiet. Soe beurantas. Ha, berarti Aceh ka lagée, ék na Aceh uroe nyoe. Ék keujadian watée Aceh Timu, watée di saat jak peukosa mak ai, beudôh aneuk an di mat pideueng, ipoh pancuri tanpa dipike lé aneuk nyan nyang bahwa talo jih, maté jih bak ilawan pancuri. Tapi dibela mak hana ipike keu nyawöng. Dudoe syahid lah aneuk nyan watée keujadian Aceh Timu thon padub nyan. Berarti Aceh nyoe nyang keuh aneuk manyak nyan ka muwoe manyak keulayi. Lagée umpama hana mak lé. Óh lheueh MOU. Ya. Maka jih takheun lé ureuëng, bintang di bapeue, buleuen di bapeue, bintang di bintéh, homa keurambideuen, kaya peuet teumpeue beurandeh. Nyang keu nyan Aceh. Ha. Bintang na apa-apa. Buleuen di bintéh. Maho mak irang bidin. Apa dempu beurandeh wa. Nyang keu na Aceh. Aneuk miet meunoe nyang bela mak meunoe. Woe manyak keulayi. Cuma meunyoe keu peujuang Aceh, meugantoe nan sagai. Meugantoe nan. Nyang peujuang teutap na. Peujuang teutap na tapi. Ha. Meugantoe nan sagai. Ha. Kiban Teungku, peue na peurtanyaan lom? Ban jeuet. Bacut, Nabi saleuem, ban mungkin lah. Sapa-sapa mantong. Pat-pat na nyang kureueng, neusanggah si, neupeurbaiki si kan. Ha, hai lôn, noe geupeuteupeue lé Allah kan. Ha. Rayeuk that PR mantong untuk bansa Aceh. Rayeuk that PR mantong. Umpama tapeugah laju, adak basa keureupôh ka geutrong ék kaméng lé. Ha, jadi, peugleh ék kaméng lé keulayi, baru tapeutamong kaméng. Berarti gurèe nyang droen peugah, daripada bahasa pantôn nyoe jeuet takheun nyang saboh syair daripada ureueng awai. Kureueng meunan nyan toh. Beutôi, karena apa kah? Hai, bintang buleuen jameun kon ka na. Jameun kon ka na bintang buleuen. Ha, malah kon hadiah dari Turki. Bèk tapike hadiah dari Turki. Karena masa Rasulullah soe mantong nyang ureueng Islam bebas pakai bintang buleuen. Ha, soe mantong. Sigohlom na Turki, nyan ka bintang buleuen Aceh. Malah watèe geumé ajaran phôn, ha, watèe geumé ajaran phôn, bendera kalimat tauhid tiep rumoh teugleng mandum. Cuma watèe ka itamong peunjajah bacut-bacut, geukheun lé teungku-teungku syik di Peureulak. Nyoe tanyoe bendera tauhid ka jeuet tasom lé siat. Taseuôn. Geucok geupeuet teuk jeuet keu peci warna itam. Walaupun dudoe pakai Soekarno. Ha, ma kalimah tauhid nyang meutuléh bak bendera nyan geuyue som lam até. Geuyue som lam dada ureueng Aceh, beubèk tuwoe. Ha, bendera ka tapeuet jeuet keu peci, ka taseuôn amanah. Óh lheueh nyan, kalimah tauhid ka geuyue peuet lam até. Man teuk uroe nyoe, berarti ka takubah ata indatu, ka taseuôn Garuda, bak até bak kéh nyoe nyang kalimah tauhid, ka iduek Pancasila. Nan ka taboh ata indatu. Ha. Bah meunan, bèk roh tanyoe. Ha, bèk roh tanyoe. Ha. Oh, roh ureueng-ureueng nyang teupeue sikrak sapeue teuntang agama. Nyan sebagaimana wasiet Nabi. Geupeugah lé Nabi, apabila sidroe ulama geujak peutoe ureueng kaya, baik ureueng kaya nyan peumimpin segala macam, nyan han ék geujaga iman, nyan kon lé ulama, nyan geutarek geular ulama, geutarek lé Allah. Walaupun di dunia mantong diulamakan. Karena meunyoe peutoe ureueng kaya, nyan han ék geujaga iman, ipakat roh geutem. Tapi meunyoe ureueng kaya nyan jak bak ulama, silakan teurimong silaturahmi, pakon. Meunyoe jak, jeuet geutulak, mantong jeuet geujaga iman. Pakon ya Rasulullah, tanyong sahabat. Karena meunyoe ulama atau teungku geujak peutoe ngon ureueng kaya, soe kalon aneuk lôn, kheun Rasulullah. Dan soe kalon umat lôn ureueng gasien. Takalon teuk uroe nyoe. Asai-asai ureueng kaya ka ék bloe teungku peugöt pengajian. Dudoe ureueng gasien, ureueng gasien ka tahèk meurumpok ngon ulama laén. Keucuali meunyoe na neupeudong balè saboh wakeuh nan u dayah gèt ituri, nyan bagaih sambot. Meunyoe tanyoe hana nyan sapeue, sunak aneuk mantong keupingin na hajat bak ulama nyoe. Tanyoe ureueng jak u blang hana turi sari payah hôi teungku imum. Hanjeuet ulama rayeuk. Nyan ban. Dan mandat ulama awai, selain daripada penasehat ngon panglima perang, han geutem. Keu DPR han geutem, bupati han geutem. Inoe Ulama hana geuék droe, nyang geupeuék aneuk keumuen teuh geujok. Cuco nyang geujok, hana geuék droe. Karena gobnyan kana gaji bak MPU. Jadi gurée, peukara Pancasila nyan tadeungoe bahasa dalam kalangan umum atra ulama peugöt nyoe meunan, ulama nyang kiban. Nyan nyang peugah nyan ulama Jawa. Oh, berarti adék abang ngon keuronyong cit nah? Kon adék abang, meunyoe tapeugah aju, Jawa nyan, nyan ureuëng tawanan imé lé Belanda keunoe Jawa. Tawanan. Ha, nyan bansa Jawa. Hana meuné makhluk. Tawanan imé keunan, ididik awaknyan sibagoe lamiet, oleh nyan troh watée geulék Nabi kaum-kaum Yahudi nyang iplueng meusipreuk, na nyang u Turki nyoe jih, u Jawa itamong, u Jakarta, Yogyakarta, Yahudi mandum, ieu le Brasil Yahudi na i Jawa, itamong lom, maka jih sistem nyang ipakée lé Jawa untuk ipoh bansa Aceh, teutap lagée Yahudi. Meunyoe di Palestina, ibom ju ureuëng meuninggai tembak, meunyoe inoe di Jawa, ipeukosa, isak nyoe ipeukosa jih. Pokok jih keujadian bak rumoh gudong i luwa daripada Israel nyang na di Arab. Nyoe peunjajah Asia. Israel Yahudi sama. Meunyoe awai fatwa jih, geufatwa lé Teungku Chik, maaf kata. Ya. Nyang geupeugah nyoe, gurée, nyang geupeugah di lam dakwah-dakwah, uroe jih Teungku Ahmad Kandang kah? Kandang geumeucikot jih berarti na saboh Cina, ya boh saboh pulo, ya. Ya. Ya, berarti Cina-Cina nyan ka keuneuk peunyakét budok, ya boh saboh pulo, di Mungkah lah ngon Buagam Raya hingga na lah keuturonan nyan. Peue nyang batang nyan? Nyoe peue dongeng, ya? Iban. Nah, meunoe Teungku. Jadi kan sejarah di Aceh inoe kan na nyang riwayat daripada Hindu, na nyang riwayat secara Islam. Di saat sejarah Aceh na pernah itamong Hindu, lagée contoh meuteujih Putri Pukes, nyoe jih, nyan ata Hindu, ata nyang watée nyan bak kayée ifeuet, jadi saboh keturunan singoh jih sumah lé ureuëng Aceh, batée ifeuet nyan sejarah Hindu. Tapi namun jih, pakon ureuëng Meulaboh atau Takengon daerah-daerah glé hana that fanatik, nyan watée tamong Islam, ureuëng-ureuëng daerah pesisir Aceh nyang hana tamong Islam plueng glé. Ha, man berkaitan dengan masalah Raja Deli yak beuh u Takengon nyoe jih, ha, nyan sejarah-sejarah dari Hindu. Karena di saat sejarah Aceh ka kontroversi, tanyoe geuwoe lah untuk bak sejarah Islam. Karena meunyoe tawoe bak sejarah Islam, masa khalifah, masa Rasulullah, troh ék ie bah Nabi Nuh, beureumpok bak Nabi Adam. Karena masa Nabi Idris ka putôh Nabi ka peuék u langét. Meunyoe ka seutôt ék ie bah Nabi Nuh, ka troh bak Nabi Adam. Terkait dengan saboh suku nyang na, suku nyan nyang yak boh saboh pulo lôn cerita bunoe kan. Nyan pidato lôn deungoe pih nyan lôn deungoe watée dakwah-dakwah Teungku Ahmad Kandang jameun. Nyan kan? Ya. Itu bangsa Jawa. Jadi kan iboh saboh Cina, Cina budok. Udah yak boh saboh pulo. Cina inong, yak boh saboh pulo kan. Ya. Oh, saboh pulo nyan berarti, ya, Cina budok nyan yak boh saboh pulo tu kan. Berarti kan hana ureuëng agam inan. Jadi na boh agam tuha na inan kan. Ngon nyan ju. Ya, Mungkah lah, lahé lah keturunan-keturunan nyan. Ha, maka awaknyan diklaim jeuet tapo sejarah inoe, awaknyan nenek moyang nyang ikheun kan, nyang bu nyan kan. Ya. Nanggroe dan iwak, orang sambung cerita, sambung. Ya, betul. Nyoe pertanyaan, ya betul. Nyoe pertanyaan sigohlom nyan nyang bahwa, peue na kheun, nyang gét pertanyaan saboh nyoe nyang menyangkut dengan di bawah Pancasila kiban nyoe. Na peugah bunoe terkait dengan Pancasila bunoe. Oh, jadi kan, meunyoe menyangkut masalah Pancasila, na murtad tanyoe. Tanyoe sebagai meunyoe ka pemimpin, ka pemimpin, ka ipeusumpah dengan Pancasila, jeuet u camat, geuchik, bupati, nyan murtad. Tapi meunyoe mantong masyarakat biasa hana ipeusumpah, hana murtad tanyoe. Saboh. Hana murtad ureuëng Aceh. Masyarakat biasa nyang hana ipeusumpah lagée geuchik, camat, bupati, DPR, nyan hana murtad. Ha, tapi nyang ka ipeusumpah nyan teutap murtad. Karena ureuëng-ureuëng indatu awai memang ipeuduek pideueng bak binéh panté, i sumah mata uroe, geutem piléh maté daripada i sumah mata uroe. Ha, jadi ureuëng nyan merdeka jroh geuwoe bak Allah, dengan tauhid nyang kafah kepada Allah. Ha, cuma beda jih, watée di saat ureuëng Aceh awai Teungku Chik geukheun bahwa ureuëng Jawa nyoe Nyan Israel Asia dan jajah Aceh le that musoh indatu haleue darah. Jinoe geuijtimak barô nyang bahwa prang tanyoe ngon Jawa, prang Aceh ngon Jawa, nyan kon prang maté syahid juga. Peue cit? Karena Jawa nyan gohlom teuntèe kafé mandum. Nyan saudara sama muslim cit ka ijtimak barô. Ka hana haleue darah lé. Saudara sama muslim peugah. Lôn teumé deungoe, han. Pakon han teumé deungoe? Karena nyang ikirém-kirém keunoe u Aceh, nyan kon teuntra Islam. Karena iteupeue meunyoe ikirém teuntra Islam, ha, mungkin dibantai lagèe rumoh gudong. Ha, berarti nyang ikirém adalah teuntra-teuntra Yahudi dum. Meunan cit nyang ikirém keunan u Palestina, nyan teuntra-teuntra Zionis. Ha, di Israel na Islam cit. Amdeh ka hanjeuet taprang Israel. Oh, Palestina hanjeuet prang Israel. Bi Israel sama muslim cit, na muslim cit nan. Lagèe teuntra Amerika, ya? Nah, meunan. Ka Amerika hanjeuet prang deh, karena na muslim cit. Nyoe ka meunan. Nyang ka ijajah Aceh, haleue darah. Beuteungku jeuet nyang ka geudong rot Belanda awai, na cit prang ceumbok antara teungku ngon teungku. Walaupun haleue darah nyan teungku, tapi ka haleue darah. Ka idong rot pengkhianat. Inoe ka fatwa laén. Ha, meunan. Nyang paih luruskan ilèe. Meunyoe ka ék taweuek ideologi Aceh nyang bahwa iteupeue, ikheun teusoe droe, kiban teusoe droe, dari ie bah Nabi Nuh, pat teucok. Nyan barô. Ha, tapi meunyoe hana iteupeue berasal dari keturunan teucok langsung daripada Nabi Nuh, keturunan Nabi Khidir na i Aceh, keturunan Iskandar Zulkarnain na i Aceh, keturunan ureueng peugöt buet Nabi Nuh, para aulia, aneuk dara langsung Nabi Nuh, geupeukawen ngon tukang peugöt buet Nabi Nuh. Lahé lah aneuk 499 droe wali Allah nyang jaga kitab sinagro. Berarti keturunan langsung Nabi, berarti teucok nyang jroh. Ha, berarti ka ada suara, hana yo ada nyang untuk mati syahid. Ha. Justru malèe teuh deungon tatutoe ék sagai Aceh gohlom tapeubuet keuwajiban sapeue hak untuk Aceh. Malèe teuh. Ha, nyan takalon teuh awak Jawa uroe nyoe ipat blah deh laôt. Tapi ka na tanoh ideh takengon ubé raya. Ka na tanoh, peue pasai? Geukheun lé Hasan Tiro. Geukheun lé wali, ureueng Aceh meunyoe han item beujuang saboh saát singoh akan tinggai ateueh parék. Beutôi, troh. Tapi bangga ureueng Aceh, karena peue? Bak binéh jalan langsung toko. Ha, langsung toko. Toko ipeugöt ateueh parék. Nyang peureulèe peugah peue? Nyang peureulèe peugah ureueng Aceh uroe nyoe, awak Jawa nyang meukeubun keudroe, sithon ipot boh kupi dua goe, nyang meuaneuk cucoe keudroe. Ureueng Aceh geumukat teuk, geupreh wak panen. Siuroe sigoe pajoh. Beudôh ijak Jawa jak pula boh ubi, boh pila di saré. Geu-eu lé ureueng Aceh na Jawa ideh. Umai panen boh ubi meubloe bak tanyoe, buka kios ureueng Aceh. Nyang keu nyan buet. Tanoh icok gob. Ureueng Aceh mita sidroe-sidroe. Watèe mukat, tiban teupi lé nyoe. Awak Jawa hana panen, hana le panen kupi. Ha, berarti ketergantungan Aceh nyoe pat. Jadi ureueng Aceh, sè teuk keunoe bak binéh jalan bak parék tinggai. Tanoh ka abéh meukeubun lé Jawa dum. Lé nyan keudroe, keudroe. Itanyoe tiep uroe tamita na bak kilimong nan ateueh parék. Sini pike teungku nyoe. Ék na ka harga diri. Karena han tem berjuang. Nyoe bèk takira keu ureueng Tapi meunyoe geu-eu lé indatu, saat geukhém, geupeukhém tu. Aneuk cucoe berjuang. Galak tinggai ateueh parék. Tanoh ka icok gob, ipat meukeubun, pula kupi keudroe, segala macam. Nyoe meunan, Teungku. Bagian, berarti meunyoe hana ganggu tanyoe beribadat, berarti hana peureulèe talé awaknyan, ka meunan ladôm nyang klaim pih, kan? Nyang kih meunan lom. Meunoe Teungku. Jadi kan, lôn tanyong dikrak meuteubak Teungku. Teungku, sidroe ureueng ka jak beuet 10 thon. Iteubiet dari dayah 10 thon nyan, óh ikalon, meunyoe hana ijazah sapeue, hana jeuet tapeubuet sapeue. Meunyoe meunan payah tajak kuliah, payah hana ijazah. Ka tajak kuliah. Lheueh tajak kuliah, ka jeuet tacalon droe bak kantô nyoe, atau keu DPR, atau keu bupati. Ha, watèe ka jeuet keu bupati, ha, berarti ileumèe tanyoe ho tamè agama jih. Karena pakon? Troh keunan, oh, peumimpin zalim bah kuék droe mantong keu bupati. Ha, troh keunan eunteuk ka jeuet cit tanyoe bupati. Tapi kan payah sujud keu gubernur deh. Siap, Pak. Gèt, Pak. Meunyoe meunan bèk rhot peumimpin zalim, taék droe teuh gubernur. Ha, mangat jeuet tapimpin. Mangat bèk rugoe ileumèe nyang ka tatuntut 10 thon. Ka jeuet cit taék gubernur. Mai watèe gubernur soe man ipai Jawa. Mohon ku. Kan paih siap, Pak, gèt, Pak, cit. Ya, maka jih nyang peureulèe peugah, justru ureueng-ureueng nyang ka syuhada, ureueng-ureueng nyang ka syuhada nyan ka meurdeka geuwoe bak Allah. Justru geukalon tanyoe cucoe-cucoe Aceh uroe nyoe sayang geuh, peue ék glah keu tauhid nyang mantong sajan Pancasila. Ureueng nyang ka woe nyan cit ureueng hana ikot Pancasila, ureueng beurontak hana ikot Pancasila. Ka jroh woe bak Allah, ka meurdeka. Walaupun nanggroe hana meurdeka, ka meurdeka sisi Allah. Syeuruga preh. Nyoe tak ureueng indatu nyang ka syuhada, nyang geukalon tanyoe uroe nyoe mantong sayang keu geutanyoe. Nyang mantong cawa-cawa lalu hop Pancasila. Oh, nyoe pertanyaan meunoe. Pancasila nyoe ijtima ulama, nyan na pertanyaan dari soe meunoe. Na pertanyaan meunoe. Nyan meunan hana lôn jaweueb lom, nyang bahwa uroe nyoe ka lheueh tapeugah bahwa Jawa nyan kaum munafék. Nah, kaum munafék. Nyang namun jih, untuk ipeugadôh deundam nyang ka meudarah bagi ureueng Aceh, diutuslah Habib Rizieq, diutus ulama-ulama mandum untuk bi ceuramah, seulama lheueh tsunami bi ceuramah untuk meredam amarah-amarah korban konflik. Ya, carông awak Jawa. Utus ulama. Jadi, rot ulama, sare ulama eunteuk jeuet bersaudara. Ha, jadi dari sinan, dudoe ka geufatwa nyang bahwa Pancasila nyoe ata dari ijtima ulama cit. Ha, padahai pane? Nyang keu argumen daripada teungku-teungku Jawa, walaupun Habib sekalipun. Karena Habib nyang na Jawa uroe nyoe, lheueh tsunami dum jak Habib. Sigohlom tsunami hana awak mengaku ideh Jawa Habib tu. Hana soe hantom tadeungoe pih barokon lheueh sigohlom tsunami na Habib nyoe Habib jih Jawa. Lheueh tsunami dum Habib. Hai Habib rata kadang rot Abu Lahab. Abu Lahab ka keturunan Nabi cit. Keluarga Nabi biet. Nah, jadi dari sinan, nyan kon ijtima ulama. Karena watèe di saat jak gabong Aceh ngon Indonesia, ureueng Islam hana meucéh di Aceh memang na geuajukan huköm syariat Islam geuyue peudong. Awak Hindu diajukan huköm Hindu. Oleh awak Buddha diajukan huköm Buddha. Sehingga malam sigohlom Poka Motor, geuduek awak partai Jawa nyan, nyoe peue huköm nyang taumum. Karena ureueng Islam lakèe syariat Islam, ureueng Hindu lakèe huköm Hindu, ureueng Buddha lakèe huköm Buddha. Dudoe meunyoe meunan, sedangkan Indonesia nyoe adalah teken kontrak ngon Belanda bagi hasil 50-50. Ha, mantong maka jih hantom peunah kaya. Jadi tadong bak teungoh, kiban? Hana mayoritas laju. Karena meunyoe nanggroe laén untuk jih di Amerika, na mayoritas Kristen, Kristen laju. Di Arab na mayoritas Islam, Islam laju. Di Indonesia nyoe hana mayoritas. Hana Islam mayoritas, hana. Peue cit? Tadong bak teungoh. Bèk Hindu, bèk Buddha, bèk Islam. Peue cit? Pancasila. Watèe ureueng Islam geupreh-preh watèe proklamator, watèe diumumkan Pancasila, meuteukeujot teuk ulama-ulama Aceh tu. Tiewang, rupa jih keu huköm Islam ipeudong. Ha, keucewa lah, inan keu keucewa. Rupa jih le Tuhan nyang rayeuk saboh. Ha. Ka keuh ngon lheueh nyan, buet ka lheueh kon huköm Islam. Dudoe jak Soekarno ipeugah. Hana peue untuk Aceh teutap cara Islam. Hana si demokrasi saboh. Ha. Rupa jih paih geujak peubuet ka laén cit lom. Karena hanjeuet meunyoe bagian NKRI teutap harus demokrasi mandum. Nyan inan phon problem jih. Ya, jadi kon Daud Beureueh mantong keuneuk peungeut, mandum ulama Aceh keuneuk peungeut. Cuma untuk, peue na kheun, bék brok nan mandum ulama-ulama Aceh nyang gabong Indonesia mengkambinghitamkan Daud Beureueh sidroe. Ha. Untuk mengkambinghitamkan ulama-ulama, oh, Daud Beureueh. Bék brok na ulama laén mandum. Padahai Daud Beureueh watée nyan panglima prang. Ha. Rasang kung kali lagée posisi wali nanggroe lé nyan. Abiya Mudawali. Lagée nyan cit peunasihat. Ha, berarti di saat ka Hasan Kung Kale ngon Abiya Mudawali nyang jak keudeh, Daud Beureueh hana geujak. Geukheun lé Hasan Kung Kale. Berarti untuk keamanan Aceh ka ék lôn jamin. Ha, ka ék lôn jamin, ék lôn peureudam nyoe karu-karu. Ha, ka geukheun, ka meujanji ngon Soekarno. Diresmikanlah dayah Darussalam saboh, ibi entet-entet saboh. Ha, dayah keu Abiya Mudawali, yaitu ureuëng dari Padang. Ha, ureuëng dari Padang, mak ureuëng Padang nungku, geujak beuet teuka Aceh. Ha, lheueh nyan keu Hasan Kung Kale. Dudoe geukheun lé Daud Beureueh. Meunyoe hanjeuet peudong syariat Islam, lôn kupeubeuruntak lom. Hai nyak Daud bék ka beurontak. Meunyoe ka beurontak, sedangkan lôn ka lheueh meujanji ngon Soekarno, teutap kubeurontak. Jadi hana geudeungoe haba Hasan Kung Kale lé ngon Abiya Mudawali, geuék teuk. Lheueh geuék nyan geukheun lé Abiya Mudawali ngon Hasan Kung Kale. Nyan peujuangan nyak Daud Beureueh nyan kon lé jihad. Tah Belanda ureuëng jihad, nyoe kon lé jihad. Nyang geubri fatwa baru lé Hasan Kung Kale. Ha, kon lé jihad peugah. Ha, nyang ka trok donya peugah. Ha, dari sinan, karena pakon? Daud Beureueh watée nyan mantong kong, mantong na teuntra, dak basa inoe peugah panglima prang, mantong na teuntra nyang ikot geuh nyan. Ha, dudoe, dak bujuk-bujuk, bujuk-bujuk na padub goe. Ureuëng nyang paleng toe Daud Beureueh, ureuëng Tumpéng Raya, diutuslah. Ibujuk Daud Beureueh beugeutem treun, ipreh parti Pak Lam Teh Ciré. Beugeutem treun, nyang bék lakée meurdehka saboh. Laén neumpeue ibi, lakée syariat geujok cit. Geujak ureuëng Tumpéng Raya geukheun bak Daud Beureueh u glé. Nyoe lôn meunyoe hana tem treun droeneuh, neukoh takue lôn uroe nyoe, lôn hanjeuet treun cit lé poh. Mam nyang na sayang keu lôn, neutreun. Jeuet kutem treun, beuibi 10 boh poin. Ibi lah 10 boh poin. Ideh ikrar Lam Teh. Ha, berarti ata nyang MoU nyoe nyan ikrar Lam Teh keudua. 10 boh poin cit nyang ibi. Dasar rakyat DTI ka ibi. Ya, meunan. Jadi, ata nyang teusun-sun dokumen-dokumen otonomi khusus nyan, kon ata karangan daripada ureuëng GAM. Nyan ata karangan ureuëng DTI awai kon ka. Seunambong sagai. Bék peugah peujuangan GAM hana kaitan ngon DTI nyang kon. Nah. Lam 10 droe ureuëng proklamator cit, man 10 droe ureuëng DTI. Hasan Tiro cuma watée nyan sekretaris. Ya. Nyang meunan Teungku. Di Pancasila nyan kon hasil ijtima ulama-ulama teuh, kon ulama Aceh, ulama Jawa. Ijtima ulama Kanun Kuta Alam. Ata jameun droe geucok, reusam droe. Pane geucok ata Pancasila tu. Lagi balik sejarah ni. Ata droe teukana masa raja, pane tacok Pancasila. 500 thon teugohlom na Pancasila. Abad ke-7 dalam riwayat, kana Kanun Kuta Alam. Ibarat tapeugah meunyoe ureuëng Aceh abad ke-7 ka geuteupeue peugét rumoh Aceh di tanoh, awak Jawa mantong peugét rumoh lagée Tarzan watée ucong kayée gohlom na agama. Ya, dan iéleumé rumoh Aceh pih, iéleumé bak trieng nyan pih nyan iéleumé wali Allah, lam kitab hana iéleumé-iéleumé peugét rumoh Aceh. Bak trieng nyoe ôn ue jeuet piampoh, bak trieng jeuet keurupoh, nyan keu iéleumé kitab, nyan iéleumé langsong dari Allah keu wali, wali Allah. Maka jih meunyoe Arab mantong hana rumoh Aceh. Ha, jadi iéleumé bak trieng jeuet keurupoh, Ôn-ôn jeuet geupeuampoh nyan ileumèe Allah geupeutreun bak wali Allah, sehingga geupeugöt lah rumoh Aceh menghadap kiblat mandum. Dan struktur perjuangan Aceh hana meucéh dari Aceh Merdeka, mandum geucok tamèh dari rumoh Aceh. Aceh Merdeka berarti jeuet eu ju, padub boh tamèh Aceh. Lheueh nyan teuh seuramoe nyang troh keudeh u tampông. Nyan jeuet seutôt. Nyang hana troh tampông, han jeuet seutôt. Ha, ban. Kanun Meukuta Alam, ka ituka ngon undang-undang pemerintah Aceh, no? Oh, kayak peugah ijtima ulama. Ayo, nyan. Gèt, gurèe-gurèe lôn mandum kan, lôn lakèe idin lé nyoe kan, kuwatèe lé pih sawo lé. Kan? Gèt. Jeuet saleuem keu rakan-rakan na mandum, terutama lé keu gurèe dan keu host. Gèt, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.